tim ṭhan. Tuzan March ni 17 2023 ningazan i kan biaruahnak cu keimah Asui nih caan ka rak tlaih lai i a dih tawng tiang in rak kan telpi hram u tiah ka zawn hin kan sawm hna. I ka zawn hin tu atu ah khan nazi cheu te kan vun nauh cia i kan vun hnu deuh i ruah zia kan thiam cu zong kha vun in nawl hmasa kan duh hna. Zei ruangah ti cun maka zawn hi cu kan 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 theih bantuk in kan sining pum bupi rianṭuannak ah hin miscommunication a um ṭheo tawn i kannih zong nih khua caan le a caan vun i palh sual ruangah ka zawn hin tlawmpal te i remrual lonak ti kha vun um sual i ruah zia kan thiam ṭhan u ti kha kan in nawl hna i kha zong kha na kan rual thiam cang timi zong kha kan vun theih ca zong ka zong kan i lawm tuk fawn. I atu lio kan ram sining kan ruah tikah hin mizei kan si ah khuazei hmun kan umnak paoh ah hin kan ram le kan miphun kan dawtnak thinlung nih hin a kan tuam cio i cu cu lungthinnak he cun zei zeitindah kan ram ca hin ka ṭan khawh ve lai, zeitindah kaa zuam khawh ve lai tiin kaa hlang ciomi kan si dih. Nang e kei e ti caan a si hrimhrim lo kan dihlak in hin lungrual tein ṭan kan lak ti caan a si. Kan ram atu lio i a hrawk cuahmah mi kan miphun unau a that cuahmah mi kan ralpa Min Aung Hlaing le a ralkap hna i zeitindah kan doh awk a si, zeiti lam in dah kan doh cio awk a si tiin kar hlangmi miphun unau kan si hna. Cu bantuk cun kannih nih timhtuahnak kan neihmi kan ram kan kilvennak cungah hin Bawipa nih a kan ṭanpi ko lai i teinak cu kan ta a si hrimhrim ko lai. Cu bantukin ka zawn zong hin tuzan zong ah kan pastor pa zong miphun le ram a dawtnak thinlung he zeitluk in a caan aa tet le a caan aa rem lo bu zongah hin tu bantukin nih Rungtlang unau hna zong caan a kan pek. Bia ṭha ṭha ruah ding in timhtuahnak a ngeihmi cung hin kan i lawm tuk hringhran. I Reverend Peng Uk Thang tuzan ah a hlei bik in Rungtlang au thawng caan na rak kan pek, na kan telpi ca kan i lawm tuk ti kha vun nolh ṭhan ka duh. I tuzan i na kan ruah dingmi bia vialte zong hi theih lai kan i ngeih tuk hringhran. Kan ca hin thazaang si leng ah hin kan ca ah hin khuaruahnak a cheutu ṭha bik zong an si lai ti zumhnak kan nei. Na cungah kan i lawm tuk ti kha ka vun nolh ṭhan ka duh. Si ahcun tuzan kan biaruahnak kha kan vun lut ṭhan kan lut colh ko hna lai i ka zawn hin Reverend Pang U Thang hi mi tampi a thei lomi zong kan um lai, a thei cangmi zong kan um lai. Zei a si hmanh ah amah sinah caan ka vun pek lai i saya zangfah tein nangmah nih nangmah nangmah na si khawh tawk in theihternak i tuah ding kan rak in sawm. Cu dih hnu in cun rem na ti ning in nangmah nih kan mi vialte caah tiin biaruah ding in na rak i timtuahmi nangmah nih caan na rem na ti zat in khan rak rak chim ding zong in khan kan vun in sawm chih. Nangmah biachim ding kan vun in sawm colh. Ka lawm tuk. Ka lawm tuk. Rungtlang a aw lei in ti bantukin kei hna tlamtling lo pi ti nan ka sawmmi cungah kai lawm tuk ti kha van chim ta ka duh i atutan ah kan duh bikmi kha teinak a si caah khan teinak cu mi tlamtling lawng te hna an i pumhnak zong an chuak hlei lo i cun mifim lawng te hna an i pumhnak zong chuak hlei lo i kan dihlak i kan i fonhnak tu kha teinak si lai caah khan a hlan ah a thiamthiam biathlum thlum nan theihmi zong kha tampi rak um lai i kha bantuk si lem loin nihin ni ah nan lungkhan lem lo a si zong ah mi derthawm hna zong hi teinak ding ah cun kan ṭhahnem ko ti kha kan thinlung ah khan van chia ta hna si law a biapi bik mi cu kan dihlak a thiam he thiam lo he ṭhawng he der he kan i fonh ahcun kan tei te ko lai ti kha van chim ta kha pakhatnak ka duh i ka lawm tuk ti kha ka van nolh ta ṭhan. Le kei hi Thlantlang peng Saikah khuami ka si le vei ah kan chungkhar hi 1998 in Aizawl ah Mizoram ah kan pem i cuka hmun cun Japan ah hin 2006 ah ka rak phan le 2016 ah nupi ka nei le tu hi fate Pathian nih fanu pahnih le fapa pakhat a kan pek i tu hi kan chungkhar te he hika hin khua kan sak lio si. 2006 March thla ni kua ah Japan ka phan i August thla Japan ka phanh hnu August thla Japan ka phanh in thla ruk August thla ni 20 ni ah hika i rak ummi hna Chin mi hna Laimi hna nih Pathian rian kan ṭuan piak law tiah an rak ka sawm i cu ni thawk cun atu tiang hi Pathian rian ṭuan in ka um ve ti kha van chim ta ka duh i ka ṭuannak Khrihfabu min hi Tokyo Chin Church kan ti le kanmah Tidim dah ti lo cu Japan ah ummi Laimi vialte hmunkhat ah kan i pumhnak a si. Pathian kan thangṭhat ṭinak si timi te kha kan Khrihfabu he pehtlai te khan van chim ta ka duh. Member he 120 hrawng te khi kan si, tlawmpal te kan si, ngakchia he a pelpawi tak te khi kan si, a chim awk tlak lo te khi kan si. Ram khat ummi kan si ve caah miphun rianṭuannak ti bantuk tete zong hin a ram kha van hrelh awk ṭha lo e an van kan hnak kar tet ve tawn i kan i lawm ngai timi te zong kha van chim ta ka duh. Le tuzing ah atu nai ah kan van chim cang bantuk khan keimah konglam cu kha vial kha van si ko seh law. Ka topic ah khan ka lut colh ko lai le ti. Atu ah ka topic pakhatnak khan pastor hna hi zei kan ti dohnak ah dothlennak ah Pathian mithim mi hna hi Pathian a zumtu hna hi ral an doh awk si maw ti kha a si lai. Le kan theih bantukin Bible caah Israel mi hna kha kum so kum zali sal an tan tikah khan zei kan ti lai ding a sial ṭhan i ram kha a timh piak hna i cu Pathian nih a thimmi tuhmawng pi khi selaw an kal lai an mi Israel miphun kha a pek hna tikah zeidah cu nih cun a langhter ti ahcun a pakhatnak a langmi cu cu a rak um ṭhingmi le Pathian nih a thimmi Israel mi hna ram a pekmi hna kha an i doh lai ti cu piang bak. Kha khi va chim len kha hau lo i doh lo cun cu ram ah cun khua an sa kho lo ti kha Pathian nih a ṭhawl cia nemam hna lo ma kha ka ṭhawl cang dih hna kha a ti fawn lo nan kal lai nan doh lai ti ko cu. Eh, cucaah cun Pathian sin hin Pathian mi hna nih ral doh ding hi det Bible ah a rak i thawk diam cang ti kha van chim ta ka duhmi si. Pakhatnak a ti le hi dothlennak hi zumtu hna kan rian si maw si lo timi ah khan kan rian hrimhrim a si ko. Bible hrimhrim ah amah a thimmi Israel miphun hmanh kha ram a pekmi hna chungah khan va doh chom hau dingmi ram kha a pek ko hna timi te kha van chim ta ka duh i lunghniar lo tein i tel dih hna si ti kha kei cu ka dirpi mi si le kan i telnak ding tak kha ai dang cio lai i chawva ai tel khomi kan um lai thlacam ai tel khomi kan um lai a meithal bak i tlaih in a kal khomi pastor zong um ko lai evangelist zong um ko lai Cun mi caah forhfialnak thazaang pek in aa telmi khomi zong kha an um ko lai. Ai tel lomi si kha Pathian program si hrimhrim lo tutan dothlennak hin timi tu kha a pakhatnak ah van chim ka duhmi si. Le kei ka rak linsa tuk ve le otka hrawng ah khan corona he ai tong biakinn ah pumh zong um lo i online bak in thawngtha chim kha media lei nih kanmah Khrihfa media lei nih chim ko si um sawh cu si kho lo ti an rak lawng kha sile hi kong lawng te ka rak chim thawngtha nak hmanh in le caan hong kal tikah Khrihfabu zong zeimawzat kha kan lungput khan theih cang tikah cu ngai ngai khan cun zeimaw caan dah ti lo khan chim ti lo le duhmi cu ka hin Genesis, sorry, Exodus dal 14 cang 14 nak te he ka van rel ta lai. Anih nan ra doh piak hna lai, nannih cu zeihmanh nan tuah herh lai lo. Kha. Amah Pathian hrimhrim dawh ral dohnak tel tawn cu. A miphun aiawh in mu, a miphun aiawh in a miphun hna ca hin amah Pathian pumpak hrimhrim hi phet a thiam bal lo i raldohnak bak ai tel tawn ti kha a chim ka duhmi si. Cu raldohnak ah Pathian ai tel fate a miphun nih hin teinak an hmuh zungzal. Asinain Bawipa tel loin ral an dohnak paoh ah an sung ve zungzal ti kha a van chim ta ka duh. Hi Moses nih hin a mi Israel mi hna luatpinak ding caah a thin a phang ve amah in cun a lungre thei ve. Raldohnak zong ah va kal tikah Pharaoh kut chung i olnak kan chim siah cun Pharaoh nih atu min Aung Hlaing nih a kan tlaih hip bantuk hin Pharaoh nih hin Israel miphun kha a tlaih hip ve hna cu. Luatnak a pe duh hna lo, zalonnak a pe duh hna lo, sal ah a chiah hna. A phunphun in hrem ve hna. A ṭhalo a harmi paoh kha tuahter ve hna. A ṭhami paoh kha anmah nih an lak i zalong em em in Pharaoh le miphun cu an um i annih Israel mi tu cu ṭah ai hramnak chungah khua an sa. Tu i Min Aung Hlaing zia le Pharaoh zia he ai lo taktak mi si. Cucaah cun cu Pharaoh kut chungin tlaihhremnak kut chungin Israel mi hna luatter a duhtu Pathian nih khan Min Aung Hlaing nih tlaihhremmi mipi hna zong luatter a kan duh ti hi kei cu ka pom bak. An lunghah ning le an lungkhauhcho ning le mi cungah ṭhatnak tuah an duh lo ning zong hi Pharaoh le Min Aung Hlaing an i lo bak mi si ti hi kei cu ka thinlung ah um mi si. Cucaah cu raldohnak cun Moses nih amah sinah ai zoh i ka ti kho lai lo ti bak. Sihmanhsehlaw nangmah ṭhawnnak thawng si lai lo tiah a ti i Bawipa nih a kalter a kalter voi hra a kal lawng dawh hlawhchamnak mu Pathian nih a thim bak mi kha voi hra kal i a hlawhcham peng Pharaoh sinah. Aziah chikkhat tiah va tei awk ko te amah nih thimmi amah nih fialmi ram kan pek hna lai kan pekmi hna ram ah nan um lai tiah a timi a kamhmi asinain voi tampi a hlawhcham ruang tampi um lai asinain a fiangmi cu Bawipa nih a thawkmi si caah Bawipa na lim ko lai ti Moses nih ai fiang. Cucaah lungdong lo tein a kal peng i a donghnak cun a chuahpi khawh taktak. Le kan Pathian hi Bible ca hrimhrim hmun tampi ah Biakam Hlun ah cun ti a min ah ralkapbu bawipa ti hrimhrim i voi tam tuk um cu. Ralkapbu bawipa ti hrimhrim voi tam tuk um Biakam Hlun ah kan Pathian i a min ah ti hi mu a min ah cun ralkapbu bawipa ti bak hi voi tam tuk um. Cucaah cun amah hi a mi hna caah ral a do pengtu si ko. A mi hna teinak a pe pengtu si ko. Dohnak kan timi hi Bawipa nih mi vialte nih zalonnak an hmuhnak ding caah asiloah a thimmi miphun hna nih zalonnak an hmuhmi hna caah a rak thawkmi si, a rak timhtuahmi si ti hi kei cu Bible ning tein ka hmuh khawhmi si. Zeicahtiah ka ka van rel ṭhan rih lai pakhat te. Number 14nak zawn ah khan kan rel si ahcun Israel miphun 12 chung khan Moses nih mipi phun khat in minung pakhat cio kha nan thim hna lai, minung 12 nan thim hna lai i Kanaan ram cu an va ngiat thlai lai. Kulhnak neimi inn khua si maw, a chung ummi an ṭhawng ṭha maw, a fek fuanmi khua si maw, Cun a himmi a ṭhawngmi khua si a chung ummi hna an ṭhawng maw? A chungah zei bantuk suingun hna le thil ṭha hna dah an um? Nan va ngiat thlai lai. Tei a har ding si hnga maw si lo ti kha spies phun khat in minung pakhat cio an va kal i an hmuhmi cu zeidah a si ti ahcun an va thlai cang ti cu tuk dingah an timh cang tinak si cu mu. Hramhram in va lut in tuk khan i tim law doh kha va luh kum cil khan i tim. A ning kong tein lai nam va hlat lai lai i nan rak kir lai ti kha a ti. Minung 12 an kal. An va kal i an hmuhmi cu zeidah a si? Anak tefa hna mingan ngan a ṭhawng ṭhawng hna kha an va hmuh hna tik anmah lei hrek in an ṭih tuk, an tha thir, an thin a phang. Cu hna cu an doh hna ding kha si. Hi hna he kan i doh tikah hin an kan tei tuk lai, annih ca cu zeihmanh kan si lo ti kha fiang tein an theih tikah annih cu an thin a phang tuk hringhran. Phundang kan chim si ahcun atu kannih Chin mi luklak hna nih Kawlram Min Aung Hlaing hei doh ding khi kan tha thir a tir kan awk kai kan tha thir asinain kan thin a hang ṭung ti lo awk ṭha ṭung lo makha dirhmun kan dirmi bantuk kha an rak si ve lai. An thin a phang ve, an ṭih ve, an ngaih lah ve. Va doh ding kha si cang. Cucaah hi an thlakmi hna pahra nih cun kan tei lai lo, si kho lo. Kan hmuh hna in kan tha thir tuk. Khaubawk bantuk men kan si an caah cun a zeiti hmanh in kan tei dingmi hna phun an si lo ti an ti. An rak dirpimi cu kan tei hna la lo ti kha si ko. Tu kan tei hna la lo timi biafang nih a chuahpimi cu a hmasa dohnak um ti kha a piang cang cu. Hrimhrim an si ti kha an thinlung a um cang i hi raldohnak hi kan tei bak lai lo ti kha pahra hna thinlung ah cun ngan ngai in khua sa i Sihmanhsehlaw minung pahnih hna Kaleb le Joshua hna nih cun an thin a hung tuk i mipi hna nih kan tei hna lai lo timi an sining an chimmi kha an van theih tikah mipi hna nih lung in cheh khan timh fawn cang hna ah tikah an thin a hung tuk i an puan khan thleh dih i biachim hram an i thawk. Israel mi hna Bawipa he a doh bel do hlah. Pathian kan cung i ai lawmh paoh ahcun kan tei hrimhrim lai. Kan ca cun rawl bantuk men an si. Rau i tim u, rianrang in doh hna usih. A hmun ah cawhnuk le khuai le ti bak i a luangmi, a ram a ṭha tukmi Pathian a kan pekmi hi amah ṭhawnnak thawng kan kal lai, kan doh lai, kan tei lai, an ti. Cu bia cun thazaang an la i an kal i an doh bak hna, an doh bak hna. Zalong tein Kanaan ram ah hin an lut lo. Himbawm te zong in an lut lo. Nuam sul tak zong an lut lo. Raldohnak he an luh hmasa mi si Kanaan ram hi. Cucaah cun Bawipa Pathian nih a mi Israel mi hna a thimmi hna bak kha ram a pekmi hna kha zalongmi independent a hmu cangmi ram si loin dohchom in va um dingmi ram a si. Cucaah cun hi dothlennak kan timi ram chungah zalonnak kan hmuh khawhnak ding hi Bawipa nih dakaw a ngaingai ahcun a rak thawkmi si cu ti kha pakhatnak ah van chim ka duh i nin ni ah pastor zong i tel ko si, thawngṭha chim zong ah tenh ko si, luatnak pe kan duh cu. Luatnak kan hmuh lo cun ngaingai cun kan ram hmanh ah thawngṭha kan phuan khawh ṭung lo. Thawngṭha kan phuan le vailamtah kan phun le an kan hrawhpiak. Biakinn kan sak le license a kan pe duh lo. Thong ah kan thlak. Tam deuh kan i pumh si le an sin hna nawl neihnak va lak hau. A ngah lo. Cucaah cun hi dohnak hin ka ah a rak ummi ka dang ka dang zong in si usih, cun hika chung a ṭhumi zong si usih, kan i tel dih hau. Kan i tel dih lawnglawng kan tei lai ti zong ka chim duh fawn. Ai zial phelmi kan um ahcun a caan rau lai. Teinak timi ah khan ka chim te lai ti, tawi tein teinak timi ah khan. Cucaah cun a hramthawknak ah hi raldohnak hi Pathian mi hna caah raldoh hi doh phung a si maw tiah cun si a si bak. Israel mi hna hi raldoh ding in Pathian nih Kanaan ram a pekmi hna si kha a pakhatnak ka topic ah khan ka van chim ta duhmi si lo, sau deuh sul lai caah raldohnak ah hin Bawipa hrimhrim khuakhangtu rak si. A luat lomi hna nih luatnak an hmuhnak ding hi Bawipa nih a duh tukmi si. Ṭemṭawnmi hna hri ṭha piak Bawipa nih a duh tukmi si. Saltangmi hna luatter ding hi Bawipa nih a duh tukmi si. Ti kha nihin ni ah a pakhatnak topic ah van chim ta ka duh. Pathian miphun nih ral kan do lai maw tiah cun do bak, zeicahtiah Bawipa nih cu zalonnak hmuh ding ahcun a mi Israel mi hna zong kha raldohnak i teinak hmangin ram kha co ding ah a rak pekmi hna si timi kha pakhatnak ah ka van chim ta duhmi si. Kai lawm. Si sia kan lawm taktak na chimmi ṭha tuk na chimmi khi ngeih bak hin ngeih a nuam tu ngeih cim lo bak si. Na church pawl hi, na member pawl hi Pathian nih a hlei in mual thluachuah a pek hna hi bantuk pastor ṭha a pek hna hi ti awk khin a si. E, Pathian nih hin kan nih kan pastor hlei bik Laimi pastor hi talent hi an pek hna i thazaang pek thiamnak zong hi an pek hna. Tu US lei ah cun sianginn tampi ding khi motivational speaker an si le natin nih cu Pathian bia aupi pa an si, Pathian bia aupi pa mi vialte motivate pe khotu ding le thazaang pe khotu ding zong in biachim khawhnak zong kha Pathian nih an pek chih hna i a ṭha kho taktak na kan chimmi hi kan zapi ca thazaang si. Kan i lawm tuk hringhran ti kha vun chim ka duh. I na chimmi chungah khan ka thinlung chungah a vun um tukmi cu a um dihmi leng kha um tukmi cu zeidah si ti si ahcun ve atu kan ram vun i ot ka hrawng ah khan cun nangmah zong na vun chim bantuk khan kei zong ka vun tui tuk ve i khi kong lawng te ka chim na ti a cu cu bantuk cu kan si cio tu Laimi kan si ning ah hin a vun i thok ah kha cu a lam kip ah hin kan tui tuk cio, cun khua hi kan khang cio hna, cun a phunphun in dohnak hin kan cawlcang cio hna. Sinatin atu kum thumnak lei i kan vun luh ah hin tlawmpal te maw kan thazaang a vun der deuh ti awk hin kan vun um. Online activity zong kha a vun tlawm deuh, cun action kan lakmi zong kha tlawm deuh tin hmuh khawh si. E khi tikah khin nang minute ah zeitin na ruah hi bantuk i maw atu deuh caan vun sau deuh i kan vun uai thluahmah le kan thazaang zong a vun der thluahmah hi minung pakhat cio kan thinlung cungah hin maw aa hngatmi a si hnga asiloah a kan hruaitu pawl thazaang pek lei in an vun chambau deuh ruangah ma si hnga ti na ruah cun asiloah nangmah nih tah zei ruang khin bik ah dah khi bantuk maw caan a rauh deuh a kan thinlung a vun ṭum deuhmi hi zei ruang bik ah dah si hnga ti khin nang na ruah? Oh, thinlung hi cu a ṭum ka zum lo. Cunain thazaang cu ṭum kho timi te kha van chim ta ka duh. Voikhat marathon a tlik ai zuammi ka zoh le an tli i ai ot ka khan cun a lam khat bak kha an tli an tli an tli i a donghnak ah pahnih an tang i cu pahnih an tan ahcun a hmai deuh kha a celh bak ti lo le a tlu. A phatnak hi kar hnih te lawng duh cang. Le a tha nih cun celh bak lo, a tlu bak. Asinain a thinlung nih cun phak bak a duh i a ke in kal ti lo, a leh in ai let i a pum in ai let i an kawl tung kha phan ai tim ṭhiamṭhiam. Le kan thazaang cu a ba kho. Asinain kan lung cu a zor lo ti kha van chim ta ka duh. Le kan lung a zor lomi hi kan lung a zor lomi hi kan teinak ding caah a biapi bik a si. Minung cu lungthin a zor rawh le ruahchannak um ti lo cun zeihmanh um lo. Caah cun tutan raldohnak ah kan thazaang cu a zor bak, mithmuh kuttongh si ko. Asinain kan lungthin a zor bak lo timi kha kei cu ka dirhmun si. Le kan lungthin a zor lo paoh ahcun i hrim ṭhan khawh a si cu, i hrim ṭhan khawh a si. Minung timi cu kan ba kan i hrim ṭhan, kan ba kan i hrim ṭhan. Le kan i hrim ṭhan i thazaang kan van ngah deuh in kan ṭhuat ṭhan lai. Le kan lung tu hi zor hlah seh, kan tha cu zor ko seh, zor ding si cu Pathian nih a kan ser ning rengreng si ma kha kan lung tu zor hlah seh ti kha kan lung zor lo paoh ahcun kan tha zor hmanh selaw cu kan tha a zor mi cu kan lung zor lo mi nih khan thazaang pek ṭhan te ko lai ti kha chim ta ka duh mi si. Siseh, ka lung tuk sia. Atu bantuk Aho hmanh mawh ka phurh hna lo ka cu kha. Hruaitu zong mawh ka phurh hna lo, mipi zong mawh ka phurh lo. Caan kan sau ve cang kan ba le kan zor ko, pekchanhnak kan zor ko. Asinain kan zor lomi cu lungthin ah kan lungthin zor bak lo. Okay, ka lawm. Siseh. Eh, na ka lehna ṭha tuk hringhran ka lawm tuk. Eh, atu hin ta atu bantuk in kan ram a buai hnu le cun mino hna nih uknak a vun chuh hnu hin kan vun ruah lengmang tik hin ramkip khuakip ah hin Chin miphun hi kan i kom kho deuh kan i funtom kho deuh tiin hmuh seh. Eh, kan ṭang kho ngai. Atu ahcun zeitluk hmanh kan thazaang a der kan ti len hmanh ah hin kan ṭang kho tuk rih. Eh, tangka thazaang in tuak hrimhrim ah hin cun ruah cawk lo bak hin tangka thazaang he a chuak kho. Nihi hi nihin hi ram a buai hnu in hi tluk in Laimi kan ṭan rual ti hi a vun lang i hi bantuk in tuan deuh in na vun ta chun bantuk khan hi hi bantuk ram chuhnak hi ta Pathian khuakhan mah si hnga Laimi pawl kan i funtom dan hi lang khun seh tiin Pathian nih a kan dawtnak hi lang khun seh tiin Pathian khuakhan mah si hnga ti na ruah. Si atu lai ka chimmi kha Israel mi zong kha kum zaza an sal tang cu mu. Kum zaza an sal tang i anmah lei nih khan a za cang ti kha an ti lem lo le Bawipa nih a za cang ti a za cang ti hnu cun khua kha a khan piak hna i an cungah khan rian a va ṭuan cu mu. Le hi zong hi kei ka ruah ning ahcun Pathian khuakhan maw si hnga ti na van timi kha ti kan lung i rualnak ding caah maw si hnga ti na van timi kha ka zawn te van in leh ka duhmi cu keimah zumh dan taktak le bang cun tutan kan dohmi hi pakhatnak politic lei in ti khi ramkhel lei in thlennak chuahpitu ding le pahnihnak ah biaknak lei zong ah thlennak chuahpitu a si lai ti hi kei cu ral hnih ral hnih luatnak ding kan do tiin ka ruahmi si le mu. Kan tei tikah hin hi ramkhel i luatnak lawng si loin biaknak lei luatnak zong hi kan co chih lai timi hi kei ka thinlung ah nganpi in ummi si. Cucaah hi kan dohmi hi Bawipa remruat hi ti a buaimi ti zalonnak taktak a tlingmi biaknak lei zalonnak pumpak uknak lei zalonnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah Bawipa nih zei kan ti lai Hna tlak mi si ko. Bawipa remruat si ko lai ti hi kei cu ka ruah mi si. La thla ka cam dan le bang cu hmai le cun kan ram hi Khrihfa nih uk te si uktu ah president hna Laimi si si ti hi do kei cu thi ten thlak cam peng ca van pe ta ning lo te 2003 hrawng hin Delhi ah Bible siang ka rak kai i rawl ul thla kan cam lengmang i cu thlacam ka rak i thawh le kan ram ah president ding hi thlacam hna si kan ram hruaitu ah president si ding thlacam hna si ti le an ni chuak ngai cu le aa cam ding si ko hmailei ah si kho mi si ko Pathian caah har tung lo Joseph zong ramdang ah pei Pathian nih prime minister khat top ko cu a si kho tuk ko thlacam ko hna si ti kan cam lai ma kan cam kan cam lengmang le van ṭhio si taktak ko cu te. Caah cun kei cu Amen. Biakinn i ram le miphun ca thla kan cam tawn zong hin kha cam hawi le hna phun hnih thla kan cam lai. Pakhatnak teinak Kawlram mi vialte nih teinak a pahnihnak ah Khrihfa mi hna zalonnak cu ahcun a hleice in Khrihfami ram, Khrihfami nih uktu an tlaihnak ram si ding i thlacam u tiah in kei cu kan ti peng kan cam peng cu cu tu ka cam peng la le hmailei ah cun kan ram hi a kawl luklak Pathian bia lomi hna nih uk ding hmanh hi ka duh ti lo ka duh lo cu keimah bak nih cun mu tu ka thlacamnak cu tutan kan dothlennak ah hin hmailei ah cun Khrihfa nih Kawlram hi uk te ding zong hi cam chih u si cu zong cu Bawipa program ai tel hrimhrim la ti ka zumh le Pathian nih a khuakhanmi a si ko lai ti hi ka zumh ko ke cu. Sister Sia na bia lehnak cung ka lawm tuk si. Pathian nih amah sunparnak langhter ding si ahcun zumlotu zong kha hman ko hna i cuticun a mi fa hna nih amah bochan in amah ṭanpinak he kan dohnak cungah khan teinak kan hmu lai i cuticun Bawipa sunparnak zong kha lang chinchin lai. Na cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu cu hlasa kha ka vun sawmnak si lai i ṭha i tuzaan na vun kan telpi kho na cung kan i lawm tuk hringhran. Ka zawn hin nangmah lei in dam pah lo caan i rem lo bu pi in na vun ṭhu kho i kan i lawm tuk. Le hlasa ding khan kan vun in sawm cuah ko lai i nangmah hlasak ding khan ka zawn hin Siapa zong nih second topic naa timhmi zong kha vun chim ding zong khan kan vun in sawm. Tha i hlasa ding kan Na aw aa mute tha. Siseh sui ka lawm. Atu kan line hi nangmah deuh maw si keimah deuh hnga ka ti mi kan trik taktak ke. Keimah ka si ma. Tha in a line tha ko sui tu hi tlawmpal te a tik pah lang si. Eh eh siseh. Tah khawhmi si lo timi hla si lai. Bawipa dawtnak kong hi ka ruah tikah thangṭhat lo awk hrim a ṭha lo. Vawlei minung kan i dawtnak cu caan sau a nguh kho lo. Siseh Bawipa nih a kan dawtnak cu zungzal tiangin a hmun. A dawtnak a pem deuhdeuh hnu cun thangṭhat lo khawh si lo. A dawtnak hi cuaithlainak le sum in tang khawhmi a si lo. Cu dawtnak ka thinlung chungah nun hnu cun ka tonmi thil vialte hna le ka theihmi aw thawng vialte hi Bawipa dawtnak le a sunparnak petu an rak si ee. Dawtnak vialte lak ah sang bik cem cu Bawi Jesuh Khrih dawtnak a si. Sual man thi ding nang le kei ai ah vailam thihnak a in. A thisen in a Cawpi fa kan si a dawtnak kong ruah ah thangṭhat le conglawmh lo awk ṭha lo lawmhnak mitthli a luang. A dawtnak hi cuaithlainak le sum in tah khawhmi a si lo. Cu dawtnak ka thinlung chungah nun hnu cun ka tonmi thil vialte hna le ka theihmi aw thawng vialte hi Bawipa dawtnak le a sunparnak petu an rak si ee. Vawlei minung cu kan i dawt tikah a hnu ah i holh chuah kan hmang. Dawtu bawi nih a kan dawtnak cu holh chuah a hmang bal lo. Amah lila nih toidornak nun in aw nem tein a kan auh. Na lung i thleng ve cang law hawi daw a sin kir cang usih. A dawtnak hi cuaithlainak le sum in tah khawhmi a si lo. Cu dawtnak ka thinlung chungah nun hnu cun ka tonmi thil vialte hna le ka theihmi aw thawng vialte hi Bawipa dawtnak le a sunparnak tu an rak si ee. Ka tonmi thil vialte hna le ka theihmi aw thawng vialte hi Bawipa dawtnak le a sunparnak petu an rak si ee. Bawipa dawtnak le a sunparnak petu an rak si ee. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm. Amen. Thai ka lawm tuk. Tuzan caan zongah na kan telpi kho lai lo ti kan rak phang tuk e. Kan program zong kha phun dang piin vun kalpi kan vun i timh nain Bawipa nih a rem a ti si lai cu. Na vun kan telpi ṭhan i kan tha vun chuak ṭhan kan i lawm. Bawipa nih damnak kan pe seh. Na aw le zai Bawipa nih in hmang chin ko seh timi kha vun chim ka vun duh. I siapa kha second topic kan vun kal hlan te ah tlawmpal te kei zong ti hin vun chim ka vun duh ve. Tuzan caan ah kai kan host a simi a sui nih chim cang bantuk in Rungtlang au thawng i kan i timhmi zei ruang dah kan au timi hi mipi sin ah kan rak chim lengmang bantukin a pakhatnak ah kan i timhmi cu atu dothlennak hi ral a do cuahmahmi Hakha peng CDF a ṭhawnnak hnga ding caah fan a kawlmi department pakhat kan si. Cucu Rungtlang au thawng cu khuazei tang ah dah um ti si ahcun Hakha, oh sorry, CDF Hakha North America support team mi kuttang pakhat nan chawva zong nan pek hrim lai ti zumhnak kan ngei. Nanmah le nan si khawh tawk a tlawm in kan sawmnak aw na vun kan theih i a hramthawk topic i a pahnihnak second topic kha chim dingin siapa kha kan vun in sawm ṭhan. Ka lawm. Okay, ka lawm tuk. Eh, a pahnihnak kha pumpelh ti kha mizo holh deuh a si rua le kawl holh cun phiatlan phiatlan in teinak timi kha ka hei vuah ko i mu. Rianrang tein teinak kan ti ko la cu. Ca saupi va lak lo in rianrang tein teinak kan ti lai i. Uh, hika zawn ah Bible ca pakhat te ka van rel ta nolh la le ma cucun kan van kal la le hoih ning in. Chanrelnak pahnihnak a ngan pakul a hme hlei nga cun Bawipa zeicahtiah phun hnih phun thum hrawng te khan a phiat lan teinak timi khan ka van chim te la le kan teinak ding cu bik mi cu hi raldohnak hi Pathian ta a si timi kha Pathian ai tel lo ahcun Pathian ai tel ahcun timi biaṭhi ka biahram te khan ka van chim i a der he a ṭhawng he a fim he a hrut he ramchung he ramleng he pastor he member he hruaitu pawl he hruaimi he he kal kho lo i ihkhun cung itmi he lak tein kan doh ahcun tuan tiah rang tein kan tei lai timi kha van chim ta ka duh. Atu ah hin kan dihlak tein kan doh rih lo. Mah hi ral he mu. Kan dihlak tein kan doh lo. Kei ka hmuh ning ahcun kan dihlak tein kan doh rih lo ral he. Chinmi huap lawng in van chim hmanh ah kan dihlak tein kan doh rih lo. Kanmah Japan lila lak zong hin a chawva zong a tho bak rih lo mi zong an um ko. A tam u kan te tel khawh le vai khan ka van kir ta la. Genesis Amah siapa kha a line a tlai si. Um, okay, a rak luh ṭhan si le kan rak peh ṭhan te lai te. Um, zaangfahte ṭhai kha hla fungkhat sa dingin na vun kan timh tuahpiak kho ṭhan ta hnga maw? Tuzaan caan ah kan zohmi mipi rak kan theithiam u. Japan ram le US ram in ramdang ramdang in aa chawnmi kan si caah kan i connection ruangah a si lai ti zumhnak kan ngei. Tu cu ka in kan single simi Thai i ready si ahcun Thai sinin hla fungkhat kan rak ngai ta ṭhan lai. Thai in aw na mute. Nangmah kan duh bik. Chikkhat te maw sia ka aw ai thuah dih i ka van remh ta la. A ngah ko, poi lo, poi lo. Nangmah deuh na si rua. Zaangfahnak tein maw a mi to mi kan um ma? Khi ka awk hi a phir a phir dih i. Chan chan kha ah okay. Nga cang. Ah chan chan kha vun mute ve law kei zong ka vun mute ve lai. Kan hlasa zong a line tla ve. Siseh, tuzan caan ah Rungtlang au thawng a rak kan zohtu kan tlangau hi Min Aung Hlaing nih a theih taktak cang. Atu zan hi a tlaih bak a tlaih. A kal bak ti lo si. I mipi zong nih a ruah zia na kan thiam hrim lai ti zumhnak kan ngei. Tuhnu kan special guest siseh, cun kan hlasa hna siseh, minute 10 15 te cun kan vun hngah pah hna lai i karlak tete hna pakhat le pakhat kanmah le kan experience tu lei tu in sharing pungsan in kan vun mersan ko lai te. Zei paoh si selaw kan tlam a tlin lomi cu tuzan ah mipi nan zate nih theih dih cia a si ko caah very very sorry bak si. Na kan ngaihthiam lai ti zong zumhnak kan ngei i ahohmanh kan tling lo, perfect timi cu um kho lo caah. In nangmah tu khan i hal seh. Atu bantukin CDF Halkha Sport Team nih tah zeidah a timh hai ti bantuk pawl le cun atu i nan kalpi cu amah bi Halkha dawk hin ta zei hei ti bantuk pawl le an i timhtuah. Caan kan vun ser cangmi vun si caah Thai kha vun kan hngak ta bik in kal khawh kan i zuam lai. Thai zong na na line kha rak i remh ve law, na aw hna zong kha rak remh ve chung law. Caan kan vun thiam lo bei nawn in kan vun kal i atu hi kan vun sersiam ṭhan i caan kha chikkhat te vun i hrim ta u ti kha vun chim ka duh i ka i chanchan na vun ka halmi kha kan line a ṭhat ṭhan zong khan tampi ka chim mi cu a pakhatnak bik ah 2 million project kha si. Khakha 2 million project kha zeitindah a chuah khawh lai tiah hmai kan vun nor tikah cun Hakha khuapi chung i khuasami Cawbuk sang, Dawrthar sang, Pirota sang, Dawrhlun sang, Khuahlun sang, cun Khuathar sang kha vialte le Hakha peng i a simi pengtlang ah aa telmi Zokhua peng, Senthang peng, Mi-e peng khati khan hmai kan nor i kha 2 million project kha tlamtlin ding in kan nor cuahmah mi si. Mipi sin zong ah thawng kan thanh dih cang. Sang le veng i hruaitu hna sin zong ah ca kan kuat dih cang hna. Hruaitu upa hna zong kan let khan kan pom lawng si loin a tak in a tlinnak hnga ding caah cun na chawva ka chawva kha a tak in hruaitu hna sin peng le tlang sin ah kan phakter kha hau. Cucu a phak hnu lawng ah hriamnam zong duh ning in kan cawk khawh lai i kuan le zen zong duh ning in kan cawk khawh lai. Lian project a tlinnak hnga ding caah mah le sang mah le peng le tlang ah pel lo tein rak thawh hrimhrim ko nan kut rak samh ko timi te. Ma nuhrin covo zalonnak kha mah ṭha tuk ka van rel ta la mu ka van chim hmanh la ra u hmunkhat ah rianṭuan hna usih an van ti kha pakhat na an van chiah ra u kan dihlak tein rianṭuan si tlak rawh kan rawh hna lai an van ti cun khuapi pakhat kan ser lai an van ti an i tinhmi mu khuapi ser ni tim cu khuapi ahcun inn a sang taktakmi pakhat vantawng a simi kan sak lai an i tinhmi pathumnak an i tinhmi palinak ahcun ahohmanh kan i check hna la lo hmunkhat te bak ah khua kan sa hna lai an i tinhmi a ṭhat khawh ning hmunkhat te rian ṭuan ṭi hmunkhat te khuapi ser ṭi hmunkhat te inn dawh taktak a par vantawng sak ṭi Ahohmanh cu khuapi ser khawh hnu le inn sak khawh hnu zongah ahohmanh i ṭhek rawi lo tein hmunkhat tuk asinate chuahnak kha rak si ka kha. Kan i chuah lai, ahohmanh kan kha voikhat hmanh a hmunhma la lo khaka khan. Pathian hmunhma pakhat hmanh an pe lo. Pathian min voikhat hmanh an hlam. Vawlei ah sual a rak i thawknak van lei in sual rak tlunpitu Lucifer zong kha keimah cu keimah cu cutin ka si lai ka si lai tiah a ti lengmang a donghnak ah hlonh a rak si i cuticun kan sin zong tukforhnak a rak luh bantuk khan hi Babel innsang saknak hi nin nih kan holh vialte ai dannak kha a rak si i a ruang bik a pakhatnak cu an i tinhmi ṭhat lo caah a si lo an tuah dingmi ah Bawipa tel loin tuah an timh i anmah thil ti khawh ṭhawnnak kha an i bochan caah cucu Pathian hna tla lo i hrawh dih hna i a zei inn sak kan doh lai tangka kan thawh lai ṭhen mi kan tlakpi ahcun kan tei lai ti hi kan tlangkawmnak si lengmang seh bochannak mah thazaang cawlcangh rumro i bochannak in kar kan hlan sual ahcun a zei tei zong um lai lo i a zei khi kan tangka thazaang kha santlai lo ah pakhat pa man santlai lo ah a cang kho lai a cang ko lai le a taktak ngaingai cun raldohnak cu Bawipa ta a si tiah ka rel cang i cu Bawipa ta a si Bawipa ai tel peng kha chawva kan kawlnak zongah amah min amah ṭihzah bu tein kan kawl kha a rak hau i kan i tinhmi ṭha tuk atu ah zalonnak hmu si zalong tein Pathian thangṭhat kho si kan khua kan ram ah zalong tein um si kan lei kan lung ah hnangam tein um si kan i tinhmi kha a ṭha Natein kan ti lai, kan thawh lai, kan doh lai. Ti lawng tein bawi a si law tutan kan dohmi hi amah hrimhrim nih a kan dohpi lai rianrang tein kan tei khawh lai timi kha amah hrimhrim nih a kan dohpi ahcun Pathian nih cun hman ruangah tuk Pathian nih cun teinak ding caah hman ruangah tuk i a nawl kan ngaih i amah kan ṭihzah ko ahcun amah hi kan ral dohnak ah ai tel ko ahcun rianrang tein a kan teipi khotu hi amah lawnglawng si timi kha ticun ahin a pakhatnak te ah van chim ta ka duhmi si. Hi kan dohnak hi Bawipa ai telmi dohnak si. Thomi hna nih tangka kan thawhmi tangka hi a him lai, a tlau lai lo, a vaivuan lai lo. Cun hi kan thawh ciomi ah hin i ṭhenrawinak si loin i lungrualnak le i dawtnak tu aa fuhpanh termi a si lai. Kan ṭhang lai. Sihmanhsehlaw Bawipa i tel lo ahcun nin nih kan lung ai rual kan timi zong hi a rau lai lo, hmunkhat kan kal kho ṭi lai lo. Nin nih kan thazaang ṭhawng ko kan timi zong a rau lai lo, a zor lai. Bawipa nih ṭuan kawl khawhnak a ka pekmi tein ka thawh khawh ve mi te hi si tiah i phorhlaw lo tein tho sih kan thawh hmenh ah hin. Bawipa kha hmunhma pe peng a si law pakhatnak ah kan i tinhmi ṭhat hmanh ah Bawipa hmunhma cu tinhmi ah a lak la ve lo ahcun Babel innsang sak ai timmi kan lo sual lai ti kha ka zawn tiah van chim ta ka duh i ka thinphang. Cucaah cun Pathian nih hmunhma pe peng a si timi te kha phiatlan in kan tei khawhnak ding caah cun a pakhatnak ah a biapi bikmi si. A herh a ti ahcun raldohnak ah khuaingal zong hman ko, rial zong hman ko, thlichia le tilet hna zong hman khawh ko. A sermi thil vialte Bawipa nih raldohnak a fale caah a za cang ti ahcun a hman khawh ko. Cun amah a minung hna hrimhrim a mi amah a zummi hna hrimhrim zong hi a kan hman lai i kan tei ko lai timi kha pakhatnak van chim ta ka duh. A pahnihnak ahcun ai lo. Rom dal riat cang 30 le cang khatnak khan Pathian hi kanmah lei i a ṭan ahcun aho nih dah a kan doh khawh lai timi te hi kan hriamnam ṭhat le ṭhat lo si lo. Nihin ni tiang atu ah nan van chim i zarh khat reng lo Kalaymyo le Hakha karah caan an hong la cang i an rau ngai. Nazi paruk hrawng kal simi kha zarhkhat reng lo caan an la cang i an rau ngai i hihi Bawipa nih a kan ṭanpi ko caah a si ko ti hi kei cu ka thinlung ah an um. An kan det cuahmah khawh lomi zong hi Bawipa nih a kham hna. Kan ralkap ngaingai nih hin an kham khawh ding hna si lo. Bawipa Italian sinah a khampi hna timi hi ka thinlung ah hin um ngaingai le ka hna zong ngam, ka tha zong tho. Cun Pathian cu kanmah lei a ṭan ahcun aho nih dah kan doh khawh lai timi hi kan miphun dihlak thinlung ah hin um sehlaw Pathian hi kan lei ṭang ding sawm peng hna sih ti kha nan chim ta ka duh. I raldohnak ah Pathian kan lei ṭan khawhnak ding caah Moses le Aaron le Hur nih cun tlang cungah he an kut an thlir i thla an cam. Pathian an sawm. An ralkap hna caah thla an cam. Bawipa kan ṭanpi ko law tiah thlacam ah ṭang chinchin hna sih. Raldohnak ah an thi linh deuhdeuh. Nun pek zongah a poi lo timi lungput he ral an doh i a tampi nih an nun an pek cang. An pum cheu bang an pek cang. Ca kan nih zong hi ti bantuk in ral kan doh lio hin kan thinlung ah thlacam mi hna zong nih aw thlacam in ka thih thi ko ning ti lungput hna zong khi nei kho si law nun pek thlacamnak tiang zong khi nei kho si law Bawipa nih hin nihin ni ah kan lei ah a ṭang hrimhrim lai i an kan doh piak ah cun a rang kho tuk. Bawipa nih ral doh hna cun cikhat te ah hin a tei zungzal. Bible chim ding a tam tuk le nan theih dih mi kha si ko. Tutan ah rianrang em em in kan tei khawhnak ding cun a pakhatnak biapi bik mi cu Pathian kan lei a ṭan ding mi si. Pathian kan lei ṭan ding mi si. Pathian kan lei ṭan ahcun ahohmanh nih a kan doh kho lai lo. Hohmanh nih a kan tei lai lo. Bible chungah Pathian nih a ṭanpi mi Gideon a hme bik mi Manasseh lakah amah unau phun lakah mi santlai lo bik mi si. Pathian nih a ṭanpi ciammam i zeidah a cang? Annih nih raldohnak an i kenmi a fei hmanh an i ken lem lo pi. Muko an i ken, far an i ken, le an muko an van tum, thawl an chungah an chiahmi, thawl an van khuai, a chungah mei ummi an van van i Pathian ca le Gideon caah vainam pakhat ti an van au i dakaw. an ral hna cu an molh i anmah le anmah kha Gideon ralkap an si ruan ti le an i that ciammam i awlokchong in an um i anmah le anmah an i thahmi kha Gideon le an ralkap hna i an thahmi hna nak an tam deuh ti si. Cucaah nihin ni ah kan ral hna a molhter khotu hna anmah le anmah hmanh ral hmuh hmuhter khotu hna hi kan Pathian si. Gideon chan lawngah miracle khuaruahhar a tuah lai ti ruat lo. Kan chan zongah Bawipa nih miracle tuah ko. Mizaw zong damter ko, khuaruahhar tuah lengmang ko. Caah cun kan Pathian kan lei a ṭan ding hi a pakhatnak a biapi cemmi si. Pathian kan lei ṭan lo ahcun zeitluk hriamnam ṭha kan neih zongah kan tei lai lo, kan tei lai lo. Bawipa nih hna kan tlakpi lo kan tei lai lo. Bawipa nih a kan dohpi lo cu kan tei lai lo. Pathian kan lei a ṭang seh. Pathian nih amah hrimhrim hi dohnak cu Bawipa ta a si tiah Jehoshaphat sinah a rak chim bantuk khan tutan kan dohnak zong hi Bawipa ta a si hi dohnak hi timi lungput hi kan thinlung ah amah bochannak he ralkap zong nih nei si law mipi dihlak nih nei si law cuticun hmunhma pe peng a si Pathian hmunhma pe peng i sawm peng a si law rianrang em em in a kan teipi ko lai. Ani nih cun teinak ding hi a lam phun tam tuk a thiam. Kan nih nih kan theih lo lio caan ah phun tam tuk hman khawhmi hmanrua nei kan nih nih hmanrua kan neih lo lio caan ah khate kha van chim ta ka duh le Salm fungkulnak ah khan zeitindah mi cheu nih an rangtum ne bochan i an ral tuknak rangleng ne bochan hna sihmanhsehlaw kannih cu kan Pathian ṭhawnnak kan i bochan tiah ti David nih. Cacun ni Min Aung Hlaing nih cun a vanlawng ai bochan, a ralkap thazaang ai bochan, a hriamnam a bom ai bochan. Sihmanhsehlaw kannih nih cun kan Pathian ṭhawnnak kan i bochan. Kan Pathian ṭhawnnak kan i bochan. Cun ka uar tuk rihmi cu David le Goliath nih dohnak ah khan Goliath nih amah ral a rak tei tawnnak kha ai bochan. Raldoh nih ai thuamnak ralthuam ai bochan. A fei a fei le a nam a phaw ai bochan. David nih a van timi ah ka uar tukmi cu Goliath nang nih cun ral na rak tei tawnnak nai bochan. Na phaw na nam, na hriamnam, na ṭhawnnak nai bochan. Sihmanhsehlaw kei nih cun na serhsatmi Pathian min in kan chuah hnawh. Kei nih cun Pathian kai bochan. Fei ka nei lo, phawnam ka nei lo, ka phaw lo, Bawipa si lai i ka fei ka nam Bawipa si lai, tiah a ti i Pathian min chalh in a doh tikah ka uar taktakmi Goliath hngawngtannak ding caah Goliath nih vainam ai ken. A thei lo cu David tannak ding si rua ti le David nih nam ken har ai tiah nam ai ken lo le Pathian nih Goliath rak kentermi nam kha David hngawngtannak ding caah tiin a kentermi nam kha amah Goliath hngawngtannak ding caah Goliath kha David caah a rak kenpi a rak kenter. Eh. Lungcheh voikhat in ralkap voi tampi ralram ah a sung bal lomi pa Goliath kha lungcheh voikhat in Pathian ai telnak hmun ahcun tei a si i amah naam lila in amah hngawng kha tan a si. Cucaah tutan kan Pathian kan dohnak hin ai tel ahcun kannih nih hriamnam ṭhaṭha kan i ken lo hmanh ah an hriamnam khi kan hriamnam si te ko lai i anmah lila an i thahnak ding ca anmah lila nih an i kenmi hriam khi a si te ko lai ti zong kha ka hin van chim ta ka duh. Cucaah cun kan Pathian kan lei ah ṭang selaw Pathian min chalh in doh ko hna sih ti kha van chim ta ka duh pakhatnak. A pahnihnak ahcun kan lung i rual ko seh timi te kha van chim ta ka duh. Tutan ah kan lung ai rual tiah kan ti i kei nih cun kan lung ai rual lo tiah ka ti. Le tutan ah hin a poi cemmi ah ka ruahmi cu vei ah kan dohmi cu ai khat natein kan ral cu ai khat natein tutan a poi cemmi ah ka ruahmi cu pengtlang ti bantukin mah le hmunhma cio in ṭan lak le mah le a pengtlang cio in ṭan lak a simi hi kan ṭhawnnak a si ko rua tiah kan rak timi hi kan dernak a si ti hi kei cu ka hmuhmi si le phundang ruat hlah u mu ka lungput bak ka chim ve le cucaah cun pengtlang ṭan in raldohnak ahcun kan tei kho taktak hnga maw kan tei hmanh ah a rau lai timi hi kei cu ka thinlung a um le tutan tlawmpal te ka tha chia deuh. A si khawh ahcun nihin ni ah lam um ko rih. Nihin ni kan ralkap hna cu ramleng ummi hna nih kan va fim pek, kan va hruh pek ah kan chimmi ning in khi cawlcangmi an si. Raldohnak chung taktak si lem lo in mu i hruainak le thil tinak ah. Phundang kan chim si ahcun ramleng hriamnam in raldomi an si, ramleng chawva in raldomi an si. Cucaah cun nihin ni ah hin ramleng mi hruaitu upa vialte hna nih hin biatak tein khuaruat hna si law a pengtlang cawlcangh timi um lo hmunkhat pi i fonh ṭhup i si law ra u kan thang i chuah a si tiah Babel innsang an rak i sawm bantuk khan hmunkhat pi in i fonh kho si law cu hmunkhat pi kan i fonhnak tu cun a herhnak zawn paoh ah raldohnak ah kal in ral hi a herhnak zawn paoh do i si law kan tangka zong hi hmunkhat pi ah um si law a tlang pi in um si law cuka cun a herh ning in chuak si law kan minung zong hi a tlang pi in um si law cuka cun a herh ning in chuak si law ma tu cun rianrang tein kan ral hi a kan mah Chin ram roro le bang an cun kan tei lai ti hi kei cu ka zumh mi si. Asinain atu bantukin a pengtlang deuh tete hna in kan tangka zong kan va chiah rih, kan ralkap zong kan va chiah rih, kan ralthuam zong kan va chiah rih ahcun kan duh ning nak zong in kanmah Chinram lila zong hin a rau kho men. Asinain ka khua biatak tein Rungtlang au thawng zong nih kan ruah piak u. Kei ka ti tawn theo zi zi GTRO zong ah ka ti theo. Hmunkhat pi i fonh kho ding hin khua hi kan ruah piak ko lengmang ulaw ti ah hin ka ti lamang CNF sin zong ka ti lamang le hihi kanmah Laimi kut ah pei um ko cu ahote kut ah um ṭung lo Kawlpa kut ah um ṭung lo nihin ni i a pengtlang i kan dir cio mi hna hi kanmah kut ah um ko kanmah nih kan tuah khawh ko ti hi cu ka pom mi si kan tuah duh lo le si kan tuah khawh ko ziah kan tuah lo kha hmunkhat pi ah kan hriamnam kan chawva kan ralkap an um ko ahcun kan thazaang hi a hrualpi in um ve lai i a hrualpi ummi cu olten cun an kan ṭhet kho ve lai lo ti kha a pathumnak ah ka zumhmi si. Cucaah cun nihin ni ah hihi kanmah kut bak ah ummi si ko, kan Chinmi kut bak ah ummi si ko. Le kan fonh seh tiah cun fonh khawh si ko i kan fonh hlah seh. Kanmah zawn cio in doh ko sih kan ti seh cun atu ning in va kal kho ding kha a si ṭhiamṭhiam ko i caah cun a zeidah ṭha deuh timi kha kan zoh i a ṭha deuhmi kha a um rih ahcun a ṭha bikmi kha tutan raldohnak hin tuah ko hna sih, i thim ko hna sih ti kha a pathumnak ah rang tein thim ding um cang tu ahcun rang te tei khawhnak ding ah thim ding um cang cu cu zei si pengtlang cio i kan dohmi maw hitin kan kal ko lai si lo ah a dihlak tein dah hmun khat ah kan fonh dih lai. Pahnih te thim ding kan nei i cucu a zeidah kan i thim lai. Cucu kan dihlak piin hmun khat ah fonh ding kha kan i thim i kan hriamnam a pon bak in hmun khat ah kan pon i kan ralkap a pon bak in hmun khat ah kan pon hna i kan chawva hmun khat ah a pon bak in a tompi in kan pon ahcun cucu kan i thim ahcun rianrang tein kan tei ko lai timi kha kei cu ka hmuh ning si. Cu tampi ka lawm. Cu nih cun lungrualnak zong hmailei pi tiang tampi a kan phurh thai lai ti kha kan chim ka duh. Tutan kan lung ai rual lo cun hmailei pi ah khin kan lung hi ai rual kho thai taktak te hnga maw ti kha tuchun ah a thli tein ka thin a phang le caah cun a caan rauh hlan ah hin rianrang tein thim ding pahnih ummi lakah hin a ṭha bikmi hi thim ko usih law ti te kha rianrang te tei khawhnak ding ca a biapi tukmi Pathian bak nih a kan dohpimi Pathian bak nih a kan dohpimi rahi ral dohnak hi Bawipa ta si. Pathian nih a kan dohpimi si hram seh. Pathian a kan lei a ṭang hram seh. Pahnihnak ahcun i fonh bak ko sih, kan dihlak tein i fonh bak ko sih. Kan tangka, kan hriamnam, kan minung i fonh bak ko sih. Lo rang takin kan tei lai timi te kha van chim ta ka duh si ka lawm. Ok, siseh siapa kan i lawm tuk a ṭha. Na internet line zong Pathian ram ruat si lai ti ka ruah tuan deuh kha cu a ciang kuang lo. Sima. Tu ruah hnu hin na vun lu hnu hin a vun ṭha deuh ngai. Ok, ka lawm. Zei khom si ah ti ramdang cio cio in kan um tikah kan connection hi cu a um pah lengmang ko. Zeihmanh hmai khah lo nak ding um lo. I phiatlan kha cu Kawl holh kha a si khawh deuh cun hman lo ka duh ngai. Ca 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 te lam phawk ti sura ka te ma kha kan hme cio chim. Se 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 a tawinak in lam phawk in a. Kha ka hei bel so bia si kan i lawm. Tuzan cu phun tu dothlennak zong a ti si ka vun i te kan ti lai thazaang ka vun la i na cungah kan i lawm taktak. I caan kan vun kal hlan te ah a sui zei paoh si selaw update tuah ding te tlawmpal te ummi kha na rak hmu ko lo maw? Nungak aw nih vun tuah kha aa dawh deuh lai caah a sui kha update vun tuah ding kan vun sawm. Okay, siseh, ka zawn hin tuzaan ah na run kan ngai i ka a kan zohtu zong kan ṭhahnem ngai i sharing le like le comment zong in khan rak kan bawm rih u timi kha kan vun nolh ta ka duh. I pan nih a kan chimmi a ṭha kho taktak i na cung kan i lawm tuk sia ti kha vun chim ta ka duh. I tu zong ah hi bantuk in zoh a kan zoh kan bia kan ngai i cun siapa ṭhutpinak zong ah tiin chawva lei zong thazaang a rak chuahtu nan cung kan i lawm tuk. Tuzaan caan ah rak chuahtu hi a pakhatnak Grace Guy ti si US dollar 100, cun a pahnihnak ah Bawi Lian ti si dollar 100. Mah tiin tuzaan ah na rak kan ṭhutpi mi si nan cung kan i lawm tuk i kan lunglawmhnak langhternak ah pakhat cio in kan zabei beng ṭi ding kan sawm hna. Ni lawm. Eh, siseh kan i lawm. Cia na kan chimmi kha ṭha tuk i na kan chimmi chungah hin khua hi ka vun ruat i mah hin biahalnak tete a chuak i negative tuk bia le cun ta cun hin chim hleimi a khoi te zong ruah hin lo tein khan kan vun in hal phul ve ko lai ka ruahmi si ruangah khan e lung lungchiang te zong khan na vun ka leh ding kha kan vun in sawm. Le bu khat te i hmun khat i um hi a ṭha tukmi cu si ko. Le tu ah khan choice no sung na vun chim ah khan choice pahnih a ngeimi khan na vun chim i hihi hmunkhat te kan um timi hi a ṭha tukmi hi a si ko. Ho paoh nih kan duhmi cu a si fawn. Sinatein bu khat te hmun khat te i cun chawva he kan chawva vialte zong i fonh dih i tihin um hi realistic tein vun tuah taktak tikah hin cucu ṭih a nung deuhmi a dang dangerous deuhmi move a si sual hnga maw ti khi khua a ka ruahter ngai. Zei ruangah ti si ahcun ram ṭha lei atu US lei si ahcun ramdang lei kan vun zoh tikah hin an neih pengmi cu zeidah a si ti cun check and balance an ti i pathum lei in i hruainak hi an ngei peng. Cucu zei ruangah ti si cun power corruption, money corruption ti bantuk hi um hlah seh ti ruangah hin kha bantuk khan nei peng. Cucaah cun mah kha option pahnih na kan pekmi hi bantuk in pengtlang in maw pengtlang cio hin maw kan kan do ri ko lai siloah hmunkhat pi a dah ngan taktak pin kan i fun lai i kan do ri ko lai timi option na kan pekmi hi mah option pahnih lawng hi kal lo in zei ruang te cun lai.